Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Báindor beci cúkuriya. Hotá óilde bái, ARSO hoóde ibá fool ói giyé. Foóila fool noóil, kintu hoó bosór óilde tará fool ói giyé. Kiyólla fool ói giyé? Itará beggúne deikkó, itará hoó uggúa group miliyóre tinbar sairbar foijjonto ARSA re dóri felaibólla 10 zon, 800 zon, éilla, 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 éilla gola dil. Ín beggún ARSA r átor mazé dóra hái zagói manúic. Ín ebbe foóila foóilar hotá ya. Te hotá óilde, ó báiyain, ítara kissú gorí no fare. Hotá óilde, añárar Amir sáfor niyot óilde, Allar hókum nobir torika inor bútore tákiyore Rohingyar hókkan lon. Toi íba eggúa keén aramor decóttu héçe giyé de, Allah de beggún dekér, Allah beggún sair. Toi íbare fúrai felibólla itará beca beci felain ókkol, házar házar motto statement tuli loi ek hobbar. Toi ei Irufor mazé asé de Moóntor sela ókkol eriya. Nur Selim Meiniccá Moóntor sela ókkol. Inor fisali hodún duñredde asé de, in beggún loiyóre kuñsai hañsai asé, itará jahannamor mazé goli boi de endilla dahá zar. Kiyá? Duniyair mazé zedukkún hóraf kam asé, beggún ARSO ye goré, ARSO ye uinore gorá bade yó de ARSO. Hoó házar manúic mari felailo, nida nai, hoó házar manúic jiyól golai dilo, nida nai. Iín honó kessú goríyore Hasina firi firaiyore beca beci manúic, ARSA r manúic, háñtura loi baijje, de onora beggúne deikkó. Baade yó kessú gorí no fare. Abar ki goilló, Bangladecóre firai, pulic fiañza firai, Bangladecór Hasinare firaiyore zero pointor mazé giri dóri felibólla tará abassa goilló. Lekin héçe yó tará mair háiye. Baade yó tará buzí no fare. Tar baade yó Amir sáfe añáráre zero point baade boyan diyé de onora deikkó. Tuáñra añárar báiyain, añára tuáñrar báiyain. Añárattú tuáñrar laibo, tuáñrattú añárar laibo. Amir sáfe hoiyé de onora fúinno. Te báiyain, e ARSO hoóde uggúa dhai duniyair mazé. Ó Allah, e kiyamotor maçor mazé ekká dahá no hono inor bodola. Sudda hái zedukkún asé. Toi yad asé, Mog loi firibo ulla duñredde. E hotán Rohingya mone raikkó, añí de beca beci hoiyí de asé, 2016-17 óite hoó to asé. Hoilé de házar házar kilip goillé no furaibo. Te hotá óilde báiyain, ARSO hoóde íba. Kemor mazé zedukkún hóraf kam gorá fare, beggún tará gorá fare. Te ARSO hoóde íbaye duniyai uñthi faribo, Rohingyalla ham no goribo. Rohingyalla honodin ham no goribo. Lekin marer fam fam gori, dórer fam fam gori, zar fam fam gori gori, ARSA r adda hoçé intu ade tará. Edin ekzone hoódde, dui haftar age uggúa boiçókor mazé geilam, beci ARSO r manúic. ARSO r supporter diya, dec añára táki diya no. Hoódde hondilla hoór na. Hondilla iman só buli. Hoóde Bormar hoóde sorkar Mondu Busidong no aiyé de hoóde. ARSA toi de no hábili hoóde. Bormar sorkar. Añáre hoódde. Buzón né? Bormar sorkar buli tarare hábili. Te duniyair mazé bái zar bútore iman nai. Fura duniyair mazé jin insán zedukkún moklukat banaiyé, beggún miliyóre zodi ARSA furaito saádde óile, Allah zodi no furadde óile, Allah zodi tarár fúañti táadde óile, beggún Allar mokoluk. Beggún Allar mokoluk. Kiccú gorí no faribó. Iman yián ítarattú nái. Házar házar kuthi kuthi fight gorédde añárar báiyainde, añárar fuañsainde. Lekin alhamdulillah, honódin uggúa natkáiyore betal óiye dé endilla uddúa nái. Héndilla uddúa nái. Kiyá? Wallah, aññí zeddúr zani, aññí zeddúr zani, ítara uggúa miswak uddúa bad no de. Sunnote Rosulullah zeddúr asé, cóñçottu cóñço, cóñçottu cóñço, cóñçottu cóñço. Balufán sunnotor uddúa ítara bad no de. Hone ARSA. Buzón né? Aññí zeddúr zani, ere onoró zanar motó táibo, hakikot óiye. Tó hotá óilde báiyain, ítara Allar hókumolla, Allar modotolla entezar goré. Allar modot. Guliye manúic mari no fare. Mari fare de íba honnúa? Allah. Allah. Añárar báiyainde zendilla átiyar loi mare, Mogé endilla átiyar loi, aró dhoóñr dhoóñr powerful átiyar loi tará mare no. Lekin beci Mog ítara mori jahannamot zargói, añárar báiyaindóre Allah basai. Yián Allar hókum. Hé hotá hán ARSA hoóde sur dhaháit ókkol yián ítara buzí no fare. Yá Mogor loi biribolla saádde. Buzón né? Mogor loi biribolla saádde bout deror, ARSA, yiántu sur dhaháille kissú hozzon dola goijjé de. Óto Mogor loi biriyóre de asé, Mondur mazé, 2024 or mazé zedún dhaháti maháti gorá foilló, maa boinore zena gorá foilló, ín beggún gorí baade Mogore asté gorí dhakiyóre, mati gola diyóre añára zai. Buzón né? En hoi aigér gorí duniyait dekíle, ere giya diyam mazé, sutar diyam mazé manúic ókkol baní di hazinna maiyafuaindóre loi zagói, beinna foóñsai de gái, engori gorí hoiyé de éilla kilip ókkol fúinni. Tó báiyain, ítarattú Islam dórmor hoóde kissú nái. Duiya daiya. Íte hoódde ín hók hotá hoódde. Íte hoódde ín hók hotá. Tó báiyain, ARSA mazé zin benuazi asé, zar baf ma de asé, dhaháit accíl, sur accíl, ítarar fuañsáin, añárar fuañsáin diyó. ARSA zodi tor fuare mace 1 lak, 1 lak, 1 lak, 1 lak dholar de, Allar kosom, Allare gobara gorí hoódde, wallah, wallah gorí hoódde. Mace 10 lak dholar dim buli hoilé aññí ar furari kiyá, eri diyóre aññí jahannamot zaiyum, mane ar fua jahannamot, aññí jahannamot. Te ótolla hoódde bái aññí. Ere añárar Rohingyar bútore hodún sur dhaháit ókkol asé, eddo bad di beci Bangladecor nationality. Zerfan biya goijjé, folna biya goijjé, halato boin, talato boin, en ten biya tiya gorí ítara nationality transfer goijjé. Tóile ítara ham óilde kiyá, foto tulo. Foto maro. Islami mazoró ítarar bútore raikké. Buzón né? Nobi sonoró ítarar bútore raikké. Toi Nosurullah, Mosurullah hoódde ín tarar bútore. Sur dhaháit ókkol óiye. Toi hotá óilde bái, kilip lamba ói zargói né. Ín hono fúnaiyo no foribó, ín buzaiyo no foribó. Lekin añára Allaré dóri táki. Incáallah, biiznillah, Allattú zodi monca óiye de óile añárar hók añáráre dibo. Allattú hono ettór ettór átiyar no lage, ettór ettór powerful dec no lage. Allattú kissú no lage. Allaye zikká saá ikká goríbo, Allaye kun fayakun hoilé ói zaibo. Te Allah bái, añára Allaré dóri táki, añára ARSA, Allaré dóri táki. ARSA zindabad, Abu Ammar zindabad. Fura duniyar mazé zeddún Rohingya ókkol hókkor jomaatore dua gorér, giya gorér, decót zaibolla sar, ín beggún ARSA. ARSA zindabad, Abu Ammar zindabad. Assalamu alaikum.